Bitaw makatrabahante ka og taga bukid guys, nga ignorante pa gyud. Hilig jud kay na sila maghubo-hubo guys. Awa. Nag-short pa, naghubo-hubo pa. Mao gini kasagaran sa taga bukid nga trabante. Mga ignorante guys tanan ba. Kay og ibang pasulobog sinina, may reklamo man kay alimuot ko no. Mao gini ilang kalaki guys, mo nang gold jud kay ko na basta ka makatrabante kog taga bukid. Di ka mao sulobog sapatos no. Sila ako lang hindi agwanta guys kay natawag ra mo gunin tawhana og backup. Dili man i-maintain sa mo ang kampanya. Ang tawag ani backup. Kay ang nadestino gid ani guys, wala pa napay ditiwas kurong adlaw. Ako lang sa gini siya hindi pa tiyagaan no. Di man siya ka mao sulog sinina. Entero ginabugikan buntag hantod hapon guys. Hubo-hubo gina siya. Kay maglayan niyang lawas kung magsinina. So mao na to guys.